Acabo de me chamar agora. Ho fatto un babbo, su e si è rigasato tutte cose. Ma mi dite una funa ancora, una sparta. Ancora. E 13.000 volte tutte queste fatte che ho pagato. Mano, muito de maquiagem, você é louco. Ai, eu vou fazer live no Insta, que é